Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi aji steel fabrication ekta dukan te ahi kena ase. Etu location tu hoishe koile tu Khermahal te ase. Moi first apun khan ke location dekhai dibo de. Sabi, location tu etu ase. Utu Khermahal police point ase de. To tate pra sida jaile city tabo, right side to gusi she koile tu Naga Cemetery, aro etu sida ahi koile tu LRC la rasta na. To etu sida ahi kena etu One Roof ekta dukan pabo na. Etu One Roof laga etu line te garage ase, charta pasta ase hoile bi etu last wala ase de. Garage tu etu ase, etu steel fabrication ase. Aro apun khan confuse nakhabo karne sida ahi koile na KGN Car Wash etu pabo, etu bitor te ase. Mane etu ase location tu na. Aro eni bi moi contact number tu screen te di kena ase, apun khan sai lobi. L Happy Steel Fabrication Works na, gate banabo pare, grill, structure, class 4 gate, et cetera. To etu structure tu ki gate, grill etu khan tu jane na. Etu class 4 etu bi gate chain laga gate laga ase. Aro etu structure tu ki ase apun khan jodi confuse khai thakishe koile to enika ase example na. Etu pura loha para banai kena ase tu. Andhera ase sir. Na nohoi. To etu pura loha para enika welding kuri kuri kena ghor banai kena ase. Jodi apun khan etu ke hi structure koi na. To jodi apun khan enika apun khan laga compound te enika kiba kibi garage etu gari rakhibole laga nohole bi enika manu khan tu chuka khan ki ki khan bi enika banai kena bohe tu na. Enika banabo koile bi tai khan apun khan laga ghor nijor te ahi kena tai khan banai dibo. Hoile bi etu tu loha example etu loha ase na, pipe ase, to etu kunba patla kunba musta thake na, to etu patla musta hisab te hobo, hoile aro square feet hisab te hobo. Hoile bi eku nohoi, ini moi la video sai kena ahishe koile to apun khan discount to pai jabo. Aro etu ase saman khan ki ki banabole to etu khan rakhi kena ase tai khan na. Aro etu sabi, window khan enika banai kena ase. Enika kurina tai khan ki koi etu color paint kurina bi dibo apun khan ke na. Enika kuri kena nakibo. Saman khan tu pura ase, etu welding laga, ki ki laga. Aro moi koa nishina contact number tu screen te di kena ase, apun khan direct phone kuri kena hudibo paribo, ki ki banai, nohole ba apun khan ki banabole ase na, etu bi hudibo paribo. Aro moi dekhabo sabi. Sabi, etu window laga, etu glass hali kena enika khola laga na, etu khan ready kurina ase. Etu bi sob manu order kurina bana laga ase de, sob manu la ase. Etu khan sob window ase. Aro etu window tu hoishe koile tu kilo hisab te hobo. Mane tai khan loha bi dibo, pura tai khan banai kena ready kuri kena KG hisab para. To KG te 115. Hoile bi moi la video sai kena ahishe koile to apun khan aro malik para discount dibo pa ase na. To example etu banai kena ase na. To glass tu yate ahi jabo, ifane bahar ulai de, ena hoina etu khulibo na. Hoishe koile to etu apun khan hawa khabo paribo, aro bon kuribo koile eneka bon kuribo. To etu bahar ula tu, utu banai kena thaka tu, etu tu glass, mane glass hala laga. Hoi na, ono khulibo, etu khan sob eke ase. Size hi alag ase main tu na. Etu dangor wala ase, etu chotu wala ase. Na, na. Sabi na, to moi koa nishina, apun khan etu window hobi, nohole size bi, etu para chotu hobi, etu para chotu hobi, aro etu para apun khan dangor banabo koile bi paribo. Etu karne size aro design tu apun khan ki la design banai dibi kobi, etu bi hoi jabo. Etu karne apun khan chinta nokuribi. Aro price tu hoishe koile tu, 1 kg te hoishe koile 115 rupees asking ase hoile bi, mane manu khan tu enika banai na. Hoile bi moi la video sai kena ahishe koile tu, apun khan etu para bi discount para pabo koi kena etu bi apun khan ke janai di ase. To etu hi ase, saman tu hoishe koile na. Grill khan, etu window, aro ki ki etu loha para bana apun khan ke sob dikhai dise, moi la piche te ase etu. Moi laga ghor bana tu sob grill, ki ki etu khan tu sob yate para banaise moi bi. To dam bi sosta para pai. Aro kam bi bhal ase, etu karne apun khan ke bi enika bhal para apun, aro design tu hoishe koile apun khan choose kuribo pare. Apun khan ki design kobo, enika banai dibo tai khan. To design karne tu chinta nai. Aro saman hobi ki ki hobi, etu sob tai khan provide kuribo na nohoi. Aro kg hisab te ase, aro etu structure kua tu, etu tu square feet hisab te ase. Loha mosto hobo na patla hobo, etu hisab te dam ulai jabo. To apun khan contact kuribo paribo. Screen te contact number di kena ase, jodi apun khan la ghor te mati kena enika structure khan banabo koile bi tai khan ahi jabo. Etu karne apun khan etu karne tu moi khan kinika etu enika eku nabhabibi na, tai khan ahi jabo, etu chinta nai. To etu ase aji la video tu hoishe koile. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log kuribo de chu. Bye bye.